Ada kaditi guyabano di taarubayan nyo, amuyo kadi amay sa daytoy kadagiti prutas, apakagunudan ti herbal nga agas. Nabayagan na may patpatag daytoy iti tradisyonal a medisina, gapo iti mabalin ang pagimbagan na. San lang ati prutas, no dikat uray pay dagiti bulong ang mabalin amang paagas iti salunat. Maawagan ti soursop wenno graviola ti guyabano. May sa tropical fruit akadawyan ang maimulmula iti pagilian. Adu a Pilipino ti makaamo iti daytoy a klase ti prutas gapo iti nananam araman na ken maraaramat metla ang kas traditional herbal remedy. Ti bunga ti guyabano ket mabalin nga aramidan a juice, smoothies ken desserts. Mabalin met nga ipaborok ti bulong ti guyabano tapno makaaramid iti herbal tea. Iti Philippine folk medicine mapapati ang makatulong dagiti bulong wenno prutas ti guyabano tapno pangparangay ti resistensya, panang tarawidwid ti alta presyon, panagpasaya at ti panagturog ken mangbangar iti ut-ut. Sigun kadagiti eksperto naglaon ti bunga ti guyabano iti nagduduma a sustansya kas iti vitamin C, fiber, potassium, magnesium ken antioxidants. Ngumamuyo kadi nga ada pangtati sobra apan nangan kadagiti putas, isu nga uray dagitoy kasapulan na makan in moderation. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.